اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم، يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن، يا أمير المؤمنين، يا علي بن أبي طالب، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا فاطمة الزهراء، يا بنت محمد، يا قرة العين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله، اشفعي لنا عند الله. يا أبا محمد، يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا عبد الله، يا حسين بن علي، أيها الشهيد يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا الحسن، يا علي بن الحسين، يا زين العابدين يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. يا أبا جعفر، يا محمد بن علي، أيها الباقر يا ابن رسول الله،
يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا عبد الله يا جعفر بن محمد أيها الصادق يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها القاسم يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن موسى أيها الرضا يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا جعفر يا محمد بن علي أيها التقي الجواد يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا الحسن يا علي بن محمد أيها الحادي النقي بن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها الزكي العصبري يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا
وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وسي الحسن والخلف الهجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا هجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله حاجات يا سادتي وموالي إني توجهت بكم أئمتي وعدتي ليوم فخري وهاجتي إلى الله وتوسلت بكم إلى الله واستشفعت بكم إلى الله فاشفعوا لي عند الله واستنكذوني من ذنوبي عند الله فإنكم وسيلتي إلى الله وبحبكم وبقربكم أرجو نجاة من الله فكونوا عند الله رجائي يا سادتي يا أولياء الله صلى الله عليهم أجمعين ولعن الله عاداء الله الظالمين من الأولين والآخرين آمين رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد هذا شهر عزمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور وهو شهر الذي فرض صيامه علي وهو شهر رمضان الذي ينزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وجعلت فيه ليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر ويا ذا المن ولا يمن عليك من علي بفقاك رقبتي من النار في من تمن عليه وادخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ادخل على أهل القبور السرور اللهم اغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان
اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام، فصل على محمد وآل محمد وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام، واغفر لي تلك الذنوب العظام، وإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني عقدته الثناء بحمدك، وأنت مسدد للثواب بمنك، ويقنت أنك أنت الراحمين في موضع العفو والرحمة، وشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وعزم المتجبرين في موضع الكبرياء والعظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، واسمع يا سميع مدحتي، واجب يا رحيم دعوتي، وقل يا غفور غفرتي، وقم يا إلهي من قربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وغفرة قد أقلتها، ورحمة قد نشأتها، وهلقة بلاء قد فقدتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل، فكبره تكبيرا. الله أكبر. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله فاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة العطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليل من كثير، مع حاجة بي إليه عزيما، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إنا عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وسبحك عن ظلمي، وسترك على قبيح عملي، وهلمك عن كثير جرمي، عندما كان من خطئي وعمدي أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك،
الذي رزقتني من رحمتك وريتني من قدرتك وغرقتني من إجابتك فزلت وادعوك آمنا وأسألك مستعلسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك وإن أفلى عني عتبت بجهلي عليك ولا الذي أفلى عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور ولما مولا كريما أصبر على عبد لعين منك علي يا ربي إنك تدعوني فأولي عنك وتتهبب إلي فتبغض إلي وتتودد إلي فلا أقبل منك أن ليتطول علي ولم يمنحك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك وارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح خالق الأسباع بيان الدين رب العالمين والحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفه بعد قدرته والحمد لله على طول قناته في قدره وهو قادر على ما يريد والحمد لله خالق الخلق باسط الرزق خالق الأشباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد ولا يرام فقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى والحمد لله الذي ليس له منازع قادر ولا شبيه يشاكل ولا زهير يعاضد قهر بعزته العزة وتواضع لعظمته العظمى وبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي ويستر علي كل عورة وأنا غاسي ويعزم النعمة علي ولا أجازي فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعزيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يحقق حجابه ولا يغلق بابه ولا يرد سائل ولا يخيب آمن الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويحلق ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاسم الجبارين مبلل الظالمين مدرك الهاربين فقال الظالمين سريح المسرحين مغبق حاجات الطالبين مقتمد المؤمنين والحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمالها وتموج البحار ومن يسبق في غمراتها والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ولم يرزق ولا يرزق
ويطعم ولا يطعم ويميت الحياة ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الحياة وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وشفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسلم واغفر ما صليت وباركت وترحم وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وشفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووليك أخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين وصل على ستي الرحمن وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وخفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلف الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق ومخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه وبلغنا. اللهم المم به شغفنا واشغب به سدعنا وارزق به فتقنا وكفر به قلتنا وغزز به ذلتنا واغني به قائلنا واغفر به عن مغرمنا
فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وطير به وجوهنا، وفك به أسرنا، وعنجي به طلبتنا، وانجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وآتنا به شغلنا، وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وآتنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، وعدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق يا أمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. وصل على محمد وآله، وإنا على ذلك بفتح منك تعجل، وبذر تكشف، ونسر تعز، وسلطان حق تظهر، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم برحمتك في الصالحين وادخلنا، وفي عليين فارفعنا، وبكأس من معين من عين سبيل فاسقنا، ومن الحور العين برحمتك فزوجنا، ومن الولدان المقلبين كأنهم لؤلؤ مكنون فقدنا، ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فالبسنا، وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك ووفق لنا، وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا، وإذا جمعك الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا، وبراءة من النار فاكتب لنا، وفي جهنم فلا تغلنا، وفي عذابك وحوانك فلا تبتلنا، ومن الزقوم والضريح فلا تطعمنا، ومع الشياطين ولا تجعلنا، وفي النار على وجوهنا ولا تكببنا، ومن ثياب النار وسرابيل القطران ولا تلبسنا، ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت، يا لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم بالأمر الحكيم، من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل، أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم، المشكور سعيهم، المغفور ذنوبهم، المكفر عن سيئاتهم، وأن تجعل فيما تقضي وتقدر
أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل به غيري. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه ولقاقب لي تبعة أو ذنب تعذبني عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فعزمت حرمة شهر رمضان بما أنزلت فيه من القرآن وخصصته بليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. اللهم هذه أيام شهر رمضان قد انقضت ولياليه وقد تسلمت وقد سرت يا إلهي منه إلى ما أنت أعلم به مني وحساب عدده من الخلق أجمعين وأسألك بما سألك به ملائكتك المقربون وأنبياؤك المرسلون وعبادك الصالحون أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفك رقبتي من النار وتدخلني الجنة برحمتك وأن تفضل علي بعفوك وكرمك وتقبل تقربي وتستجيب دعائي وتمن علي بالأمن يوم الخوف من كل هول أعددته ليوم القيامة. إلهي أعوذ بوجهك الكريم وبجلالك العظيم أن ينقضي أيام شهر رمضان وليالي ولعقب لي تبعة أو ذنب تؤاخذني أو خطيئة تريد أن تقتصها مني لم تغفرها لي. سيدي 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 أسألك يا لا إله إلا أنت إذا لا إله إلا أنت إن كنت رضيت عني في هذا الشهر فازدد عني رضا وإن لم تكن رضيت عني ومن الآن وارض عني يا أرحم الراحمين. يا الله يا أحد يا الصمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الضر والكرب العظام عن أيوب عليه السلام أي مفرج هم يعقوب عليه السلام أي منفس هم يوسف عليه السلام. صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بي ما أنت أهل ولا تفعل بي ما أنا أهل. يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الضر والكرب العظام
عن أيوب عليه السلام أي مفرج همي يعقوب عليه السلام أي منفس غم يوسف عليه السلام صل على محمد وآل محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما أنا أهل يا ملين الحبيب داود عليه السلام يا كاشف الضر والقرب العذاب عن أيوب عليه السلام أي مفرج هم يعقوب عليه السلام أي منفس غم يوسف عليه السلام صل على محمد وآله محمد كما أنت أهل أن تصلي عليهم أجمعين وافعل بما أنت أهل ولا تفعل بما أنا أهل. Dua for 26 night. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جاعل الليل والنهار آيتين يا من نهى آية الليل وجعل آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا منه ورضوانا يا مفصل كل شيء تفصيلا يا ماجد يا وهاب يا الله يا جواد يا الله يا الله يا الله لك الأسماء الحسنى والأمثال العليا والكبرياء والآلام أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تجعل اسمي في هذه الليلة في السعداء وروحي مع الشهداء وعشاني في عليين وإشاتي مغفورة وأن تهب لي يقينا تباشر به قلبي وإيمانا يذهب الشك عني وترضيني بما قسمت لي وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحريق وارزقني فيها ذكرك وشكرك والرغبة إليك والإنابة والتوبة والتوفيق لما وفقت له محمد وآل محمد صلى الله عليه وعليهم. سورة المباركة الفاتحة. محمد وآل محمد صلوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين. أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, tonight would be the final session on the subject that we have been discussing, fruits of knowledge. Before we embark into this, there's something very important subject that I would like to touch upon, obviously connecting to the line of discussion that we have been having, is we need to understand that in as far as our creation is concerned, there is a movement that we are moving
towards. And that movement is the movement towards perfection. It's a pretty lengthy subject. I don't wish to get into the details of it, but there is one particular point that I would like to make, and that's the reason why I started with this, is that this journey that we are moving towards Allah subhanahu wa ta'ala, literally we are moving towards perfection. We are trying to acquire the attributes, the infinite attributes. Obviously, as a finite being, we cannot get into the infinite, but we need to strive in as much as we can to acquire or manifest the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala. We did recite dua Joshni Kabir, and we noticed in this dua we have 1,000 names there. And if you are to pick a few of those names and manifest this in our day-to-day actions, that basically is our movement towards the all perfection. So my life from the time that I was born till the time I die is a movement towards this perfection. In fact, the entire creation, not only mankind, but the entire creation is heading towards this perfection and towards this movement. It's all capsulated in Inna Lillah wa Inna Ilayhi Raji'un. The question that comes to mind is, after my soul leaves my body, and once I enter into barzakh, is there an opportunity for me to attain perfection? Or does the opportunity of acquiring these names of Allah subhanahu wa ta'ala stop at the time when I die? According to scholars, it's a pretty unanimous opinion that barzakh, we need to understand, is not akhirah. Barzakh is dunya, but it is another part of dunya. Yani, there is, like I said, that this is a very lengthy subject, but the fact of the matter is that barzakh is part of dunya. Akhirah begins after the second trumpet. That's a different subject again. But in barzakh, according to our scholars, yes, we have an opportunity to move towards perfection even after the soul leaves the body, because the soul will acquire another body in barzakh. It's a barzakhi figure. But there is a condition to this, and that's the point that we are trying to drive at. The condition is that if I in dunya, for example, this is just one topic because that's our line of discussion, is that if in dunya, for instance, I had an appetite for knowledge, serious appetite of knowledge, meaning that I would read an ayah of the Quran and I would do tafakkur and I would do tadabbur, and I would try as much as possible to try and understand what Allah subhanahu wa ta'ala is telling me. And if I have this serious urge within me to look for answers for this, meaning that I would refer to books, I would refer to tafasir, and if need be, I would even write to scholars to get an answer. So there is that urge, that striving within me to acquire that knowledge. As far as the scholars are concerned, they say that once my soul leaves this body and when I am put in barzakh, this essence of mine of yearning to learn will continue in barzakh as well. Meaning in barzakh, obviously the wells that are there with matter, at the moment we are covered with the physical matter, the soul is covered with physical matter, so it's welled. But when the moment I enter into barzakh, this well will open up and I will witness and experience things that I have never seen before. But because I had the habit of trying to strive for information, when I see that, I will be forced by my inner senses, by my essence, to start asking questions about what I see, and there will be answers that will be available for me. So in barzakh as well, there is a progressive movement, but the condition is
that I should have created that potential of observing more information in this world. In Barzakh, the learning process will not be available to one who has no potential or capacity to be able to take it. This is the place on earth is where I need to build that capacity. If I waste my time and my life in just going after this world and dunya and leave out all the information that is available to me, in Barzakh, that's about the only potential that I will be having, and I will have absolutely no potential to acquire more information. So this is one point that inshallah I wanted to drive home. In continuation with our ahadith, we covered 7 ahadith in the 2 lectures that we did. Tonight, inshallah, we'll try and cover a couple of more. The 8th hadith is from Imam Ali alayhi salam, whereby he says, Inna alladhi yu'allimu al-ilm minkum lahum mithlu ajri alladhi yata'allamu. The one among you, this is the merits of teaching. The merits of teaching. The one among you who teaches other people has similar reward to the one who learns. So the one who teaches has got similar rewards to the one who learns. This is Imam Ali alayhi salam. Then he continues and says, Walahul fadlu alay. Plus, there is something more as well to it. Yani, it's not equal. The one who teaches has got more benefits than the one who learns. Imam continues. He says, فَتَعَلَّمُوا الْعِلْمِ مِنْ حَمَلَةِ الْعِلْمِ وَأَلِّمُهُ إِخْوَانَكُمْ. Imam Ali alayhi salam says, learn knowledge from the carriers of knowledge. Hamalatil ilm are the people who carry the knowledge. Imam is warning us that do not get information from any person that you think is knowledgeable. The scholars are giving a beautiful example here that do not pick knowledge or do not learn knowledge from any person, any ordinary person. One has to do some research to find out who the real scholars are. So the example they give you, they say that if you were to start up a business and you're just starting the business, you are new into town, and you don't know who the suppliers are. So obviously there is a criteria that I would set for my business, in the sense that I would want to ensure that the supplier who supplies me the goods, number one, is a trustworthy supplier. And number two, the goods that he is going to supply me are going to be genuine, especially now that we have the period of fake goods that have been coming up into the market. If I would not be able to identify the real supplier, then obviously I would be talking to people who I trust, who give me references for who to go to. So likewise, the scholars say, to identify a real scholar, number one has to identify who a true scholar is. Not that just because a person who sits on the minbar and fluently speaks good English and a couple of Quranic ayats can we identify as a true scholar. So this is a full-time job as a prerequisite. Number two, Ayatollah Jawadi Amuli in this book, Mafatihul Hayat, he says that in the process of learning, one needs to be very selective. Yani, there is so much to learn, and there is too much that is available. The little time that I have left in this earth, on this earth, all the explosion of knowledge that is available to me, I need to be very picky and selective as to what I select. Imam Ali alayhi salam says, Al-ilmu aktharu min an yuhata bi. Knowledge is more than you can embrace or contain. There is so much that is available. Then he says, فَخُذُوا مِنْ كُلِّ عِلْمٍ أَحْسَنٍ. From every knowledge that is available, take the best. Be selective in what we are choosing.
There are things in life that if we know or if we don't know, really speaking, it doesn't make any difference. We have the hadith of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, whereby he enters a particular area and he finds a big gathering. Everybody is attentive to one particular person who is a speaker, and you have all the people around listening to him. So the Prophet sallallahu alaihi wasallam is asking, "Ma hada?" He doesn't say man hada. He doesn't say who is this. He says, "What is this? What is this gathering here?" And they responded, "Ya Rasulullah, alamatun." This person who is addressing is a very knowledgeable person. Yani is a lama. He's discussing, and look at the crowd that he is pulling. Everybody is interested in what he is talking about. So the Prophet ﷺ is asking, "Wamal allama?" What is allama? And they replied that this person is an expert in genealogy of Arabs. Yani, he knows 100 years back down the line, he can tell me who my grandfather was, who my great-grandfather was. He knows what even happened 100 years ago, and he is expert in biographical data. After hearing this information, because literally the Prophet ﷺ made an observation, and these are lessons for us as well. So the Prophet ﷺ says, فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذلك علم لا يضر من جاهل ولا ينفع من عالم. This knowledge that this person is talking about, it's a knowledge that if you don't know, it doesn't harm you. And even if you know, it's not going to benefit you. So literally speaking, in the time frame that I have, I need to be very selective in trying to pick up that kind of information that is beneficial to me. I need to be selective. The 10th hadith is from Imam Rida, salawatullahi wassalamu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, wherein he says, Rahimallahu abdan ahya amrana. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy on one who revives our affairs. Now, the key word here is ahya. Rahimallahu abdan ahya amrana. Now, we could and we are followers of Ahlul Bayt alayhimus salam. The belief is there, but the point is that belief live in our heart or not? Because the key word is, may Allah have mercy on one who revives our affairs. Ahya is to give life, to revive it. It is not enough to have that knowledge in the books or in the mind. Ahya means this knowledge has to be a living experience. So they asked Imam Rida alayhi salam, كيف يحيي أمركم? How do we revive your affairs? قال يتعلم علومنا ويعلمهن ناس. He replies, by learning our sciences. Now this is genuine information that Imam is talking about. The source of information is from Ahlul Bayt alayhimus salam. By learning our sciences and knowledge, and teaching to people. Now that's the key word here. What he says is, وَيُؤَلِّمُهَا النَّاسِ, not to Shia, not to Muslims, but to people. Enliven it, make it alive, our knowledge. So the first step, as for Imam's advice, the first step would be, number one, for me, as a follower of Imam alayhi salam, is to learn the teachings of Ahlul Bayt alayhimus salam. We have books available, we have websites available. I simply need to dedicate some time and commitment. This is the requirement, that minimum requirement that is required of me. Number two is to teach, to learn and then to teach. But teach who? Imam is not confining to teaching to the Shia only, but to teach An-Nas, people, humanity, mankind.
Then Imam continues, he says, فَإِنَّ النَّاسِ لَوْ أَلِمَ مَحَاسِنَ كَلَامُنَا لَاتَّبَعُونَ. If people, not Shia, if people come to know our beautiful teachings, they would follow us. So now, there are certain criteria in as far as teaching Nas is concerned, and especially when we want to portray the message of Ahlul Bayt alayhi salam to the general humanity as such. The scholars here are advising that we need to go out talking to people with extreme wisdom and caution. The moment we try and sell the madhab of Ahlul Bayt alayhi salam to the non-Shia by criticizing who they follow, this will bounce back. So what the scholars talk about is to work on common grounds. Now we are looking at the words of Ahlul Bayt alayhi salam. Alhamdulillah, in the holy month of Mahe Ramadhan, we recited Dua Kumail, we recited Dua Abu Hamza Thumali, and we recited quite a few other duas as well. These words of Imam alayhi salam, these are magical words. If we were only, according to the advice from Imam alayhi salam, that yes, as a Shia, you have been given Abu Hamza Thumali, you've been given that, you've been given the munajat of Imam Ali alayhi salam. Share this information with the non-Shia. You don't have to sell the madhab or confront them or have a comparative session with them. That's not what the requirement is. Just share Dua Kumail, says brother here. Just try and read this book. You have any questions, you come back to me. Imam guarantees that once this is done, they will be attracted to the words of Imam. Now, ta'alim, in as far as learning or teaching is concerned, is very, very important in Islam. And this is one point, inshallah, I would like to make, and inshallah, I will conclude. But before I conclude, obviously, we will not get a chance again for this session, but there's something that I would like to bring to the attention of our brothers and sisters. With regards to knowledge, you know, for the Fajr classes, before the COVID-19 problem started and when the mosque was still open, we used to run Marifa classes, Fajr time after Salah on Monday, Tuesday, and Wednesday. The Marifa classes basically is we were given certain ayats from the Holy Quran, and then we would have several questions that would be put forward, and we would try and investigate and do research and come back with the answers. And Alhamdulillah, even after the institutions were shut down, our brothers dedicated their time, and specifically rather Mehboob Bailakha, whereby the classes are still running on WhatsApp group, and this is now on a daily basis. There's no Saturday and there's no Sunday, and it's not 3 times a week, it's 7 times a week. And immediately after Fajr prayers, you know, we would already have the ayats on our phones, and we would have the questions, and we would get good time to do some research and all that. So in all honesty, after myself having gone through studying these lectures and sharing it with you all, believe me, I feel that the community at large should be participating in this. And what I would suggest is contact Mehboob Bhai, give him your phone contacts. Already, I think we have about 84 members on the WhatsApp group. I'm sure there are many, many more who are interested in joining in. And let's just take advantage of the time that we have. And the benefits of learning are immense. And inshallah, we all benefit from this. There's one final point that I would like to make as far as teaching is concerned. I personally, this is my personal experience, that I attended majlises for years. I mean, since I was a young kid, I've been attending majlises. I still do attend majlises. And there are times when I hear majlises that excite me during the majlis. And I make some resolutions whilst I'm listening to the majlises. I need to reform myself. I need to make a change in myself, because really
the person who is up sitting on the mimbar there has really excited, my nerves, and I need to make some change. But that feeling, the effect, it doesn't last too long. The moment, I'm out, I'm home, maybe a day or two, maybe a couple of hours, and somehow that energy all, it fizzes out. So this is something that the scholars talk about, and it's a very, very important point. And what they say is, they give an example that if I have a rose garden in my home, and I have a neighbor next door, and I want to share that rose with my neighbor. So what I would do is I would take a scissor and cut the rose and give the rose to the gentleman staying next door. And for as long as the rose is fresh with him, it will excite him. But the freshness of that rose is not going to last for too long. It will wither away in a couple of days. And that feeling that he had when he got it will no more be there. So what the scholars are suggesting, they say, as far as the scholar, the teachers are concerned, rather than cutting the rose and giving it to your neighbor, you help the neighbor plant a tree of plant the tree of roses in his garden. Meaning, giving out information just mind to mind is like cutting the rose and giving it to the students or giving it to the listeners. Rather doing that, we help plant the information in the hearts of the listeners. This is the advice that our scholars are giving to us. And inshallah, we hope and pray that this holy month of Mahe Mubarak has benefited us all. And from the various lecturers that we have heard, very, very inspiring lectures that we heard throughout these nights, inshallah, we take up seriously this information and we try and continue this for the rest of the 11 months, inshallah, that are to come. We'll conclude now, inshallah, with the recitation of a few lines of Marthia. Muhammad wa ali Muhammad, salawat. Allahumma salli ala Muhammad. اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، اے غیرت مریم تیرا بازار میں جانا، نہ بھول سکے گا اس حشر زمانہ، اے غیرت مریم جس گھر پہ سلامی دیا کرتے تھے پیغمبر، جس گھر پہ سلامی دیا کرتے تھے پیغمبر، ٹھہرو اے مسلمان نو وہی گھر نہ جلانا، ٹھہرو اے مسلمان نو وہی گھر نہ جلانا، اے دختر حیدر وہ قیامت کی گھڑی تھی، اے دختر حیدر وہ قیامت کی گھڑی تھی، سر ننگے تیرا شام کے دربار میں جانا، سر ننگ تیرا شام کے دربار میں جانا، نہ بھول سکے گا اس حشر زمانہ، اے غیرت مریم علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ انا للہ
وإنا إليه راجعون. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني رسولك فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ذللت عن ديني. اللهم صل على محمد وآل محمد. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم امیر المؤمنین، السلام علیکم فاطمہ زہرا سیدۃ نساء العالمین، السلام علیکم حسن المجتبی، السلام علیکم ابا عبد اللہ الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم غریب الغرباء سلطان ابو الحسن علی ابن موسیٰ رضا کن شفیعنا وشفیع والدینا فی یوم الجزاء ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم مولانا یا صاحب الزمان، السلام علیکم خلیفۃ الرحمن، السلام علیکم شریک القرآن، السلام علیکم کعبۃ الایمان، السلام علیکم امام الانس والجان، اجل اللہ فرجہ وسهل اللہ مخرج وطہور الامن ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.